It, buka puasa berapa jam lagi sih? Nah, masih lama, Bayu. It, perut gue udah lapar banget nih. Huh? Lah udah sono, batalin. Lah nanggung, It. Lah kata lu lapar. Kita mancing aja, ayo. Lah ayo baik. Ntar gue pulang dulu ngambil pancingan. Lu punya pancingan berapa, It? Ada dua sih. Gue pinjam apa satu? Udah, ntar gue ambilin. A few moments later. Bocah lama momen sih. Nah ini nih, ayo kita mancing lah. Ayo kita jalan lah. Ini lama momen sih. Lagi lu mah sabar. Ntar kayak capek. Pokoknya keren dah tempat pancingannya. Huh? Yaudah ayo jalan. Lah ayo. Yaelah Said. Tahu gitu mau gua kagak ngikut. Yaelah emang apa sih? Lalu tempatnya bagus. Huh? Ini bagus. Bagus apaan orang di comberan gini? Taruh ada apa ya Said? Wah, bisa lagi pada ngapain loh? Gua kerjain ah. Wih, ngapain lu? Wih, ada orang ya? Kabur! Haha, bocah pada percaya baik. Kan jadi jualan mancing.